Namura noroboti urasenchera yoboikero ntogosikabosio mwancho morigeria ase ntunde ende nigo bono ekina giokagerwa gokondererwa chibesa ishilingi 1 milioni 2 omwaka bwa 2024 abwo ase koreng'ana n'omowakili George Nyambane omosoerie ase ekina ekio ase reta Joseph Nyambane akageire kondererwa korwa ase omonchoria oyomo korwa ase bunge ya Kitutu Chache South giasukirwe motu ase keria ng'anigo Kw'Ebina otenderete ekina ekio atwarire omoroire korwa etariki eyemo omotienyo kabere omwaka oeta ekina ekio nigo bono kiabeire kegotendererwa ase bono atebire abatenderi abaegereri bobone bw'amanyabanto baesokire bakoragwa na Thompson Osoro korwa okoboria ochiase Kw'Ebina omonene iga ase ense ya Kenya Chief Justice Martha Koome ekero arache gokoreta aye moche obosongori tikoria ankio kone kiango esonani are gati na kogayana OMOCHANDO oyo ne gati y'ebina binde ebiaenekirie Ogoitinyana ase Ebigambero. Saidia tango George Nyambane njomo wakili Mr. Joseph Omae so rari kesi ingiali ngegocha kutegeraru yani hearing lakini kesi kingenyareti tenyarekaneti kesi kegenderera prosecutor nabwo atachi witness balenge batano including Mr. Joseph Omae oyo role complainant lakini tenyarekaneti isengincho prosecutor oyo yoro gukora kesi rero abwato omwana orwarete so ikoti yatebe kesi igikitia gesuki gumoto ochitare mojo mutinyo kabere 2027 na esengenjo nande prosecutor yatalenge kunyara kwanderesa bagwende nelinga ki ebata ebango genda linge ogembo achigwatende kesi inde chiroro so we hope that the next time a case kigucha gocha moje togikore nero tuborie koti mambi ekiara nero monene bwense bwie koti yaito ya yense atotebini kigekogera churches na magistrates bakoptari gokora ebina ebi bwango biera bwango so muna bono ntubwate ebina agaboso tumanyete we have a number of cases tora chief justice mambi tomotebi atotebi inke ebina egakora bire bidragetie koti bitaraera mpaka bono iga so twanyore na okona magistrates na judges mbarororo bare corrupt bakwa kuchibesa banya gusukie bina biri bana abantu aboroka bachandegete koti chito busino gwata chikoti to gwakambya mono ntoire chikoti chinene korakini nchirato isana tose korigereri ebine ebinge ebikwameta ase chikoti cheito asengencho chikoti nchire chinge narenge ko request une karago chicha mochimwe oyibo ogembo atonyorere nonyene high court yema gosekeroka erinde ebine ebyo binge bigochicha byetinya na bosongo ase Ebigambero kya bosongo binyore ng'ebinde nkogenda birase chikoti ekyo na chiro chichinyara ko bachikwa gacho koti bune yeito ya bosongo chi magistrate ne judge echikokorere ebina koru chambers ase ng'encho chi open court echire chinke bono rika bakorwanira konyara yabetereri bakore ebina byabo koru chambers ekoti eria barokete namba yagachwe koti enene buna chikoti chinde chiagachiru erinde nonyene chi magistrate chigekaro chigwisaransa open court